Nagbabalik mga kaaksyon ang Tabang ora mismo kay Bantangunyan si Lisel Casin kana barangay kahugutan na Bakakay Albay. Init nga ning maaraman man kung ano ang mahagad niyang asistensya sa Tabang ora mismo sa paagi ni Congressman Saldi Cosi ni Kong Pido. Maray na pagkahapon tabi Miss Lisel. Maray na pagkaalam. Makistorya na tabi kami Miss Lisel. Ano tabian sa imong kamatayan? Naghahagad po ko para po sa kuyang ina po na si Victoria Kasi. Subakoy kaan may kamatayan. Opo, sa kuya Yaong po ina. kadigdi in behalf kan sa imong Opo. ina na si Victoria Victoria. Okay. Ano tabian kamatayan na Nanay Lisel ni Si mama po, nakamati po siya ng breast cancer po na stage 3B na po siya. As in po, ngunyan po kaya po niya pong magpa-CT scan po bago po daw siya operaran. iyo iyan si Mama Victoria na may breast cancer. Opo. Stage 3. Medyo na ano ng buhok niya, no? Iyo po, kasi nakatapos na po siya nung 8 session niya po ng chemotherapy. nagpakemo na. nakimo Iyo po. na. So, yan talaga partner ang epekto kang chemo, Ayun. na lalagas ang buhok. Nalalagas talaga ang buhok. Oh, grabe na. Stage 3B. Opo. Okay. Pag stage 3B, ano ang pagkakaiba kanino man sa stage 3 lang? Siya po kaya, di ko lang po sure kung ano, basta po siya po kaya, ang saro niya pong dudo po kaya, lugad na po siyang Lugad na. Opo, wala na po siya, flat na po siyang lugad po siya sa laog po, kaya ito. Ayun, na medyo malala na partner, Ayun sa po. madaling sabi. O, kumusta po? Si Say ang nag-aasikaso sa idigdi kay mama mo. Ako. Ano ang pagkabuhay? Ang nag-aasikaso po ngunyan, ako po, tapos kami pong pamilya suagom ko po, bali po, susaro kong tugang, nagta-tricycle man po, palit-palitan So, sinda. tarabang-tabang, Opo. maski sa pang-oral daw. Iyo po, Pira ka mo magturugang po, Nanay Apat Lisel? po. 4. Pira po ang aki mo. 3 po. Na So, paano maliliit. mo po iyan na napapagsabay, na Yung mamanihar, pag-asikaso sa mama mo, buda sa mga aki mo? Pag si mama po, yung pagkatapos niya mag-chemo, medyo maluya po siya. Siya po ang pigiinot kung bali sa mga aki ko po, darakula naman po, saro na lang po ang saday ko. Na naman po ninda, na arog kay itong nangyari sa oral daw po, baga. Kumbaga, na-adapt na ninda na ganun po. Kumbaga, yan parte ng patunay na talagang ang pamilya, Parang patarabang-tabang. talaga ka partner, payback time para sa mga magurang. Nakan panahon, iyo man ang gadan-gadan Siya kipag-asikaso sa nag-asikaso mga sa aki, muya di po. ba? Yan ang bintahe mang partner kung medyo dakul-dakul ka mo magturugang. Kapag dakul-dakul ka mo, dakul ang nag-aasikaso. Iyo, paralit-palit. Arog sa muya partner kami, duwa lang kami ni hermano. Kasi saryan bagasuin ako. Oo. Kaya tutuka-tuka kami. Kang medyo buhay pa si mother ko, unfight mi man kay ni hermano, lalo na pag na-ospital. Kanya ko hermano ang bantay, ako ang disponeering. Disponeering system. Disponeering, kan Kami mga partner, abonaring. Abonaring. Sa kuya niya ko yan natuka. Pero yan na bantayens, sa imo. Sa imo yan. Kami, Kadua lang kami. Anong kami partner na magturugang? Kaya pag Matibay man si hermano, ang ginibo ni hermano, naghanap kibataens. Tangarig may kasabay-sabay siya. sa pagbantayan. Pagbantayen's. Matindi. Yung man ito siguro partner ang diskarte system. Tapos kanwara na, nag-break naman siya. Balik kita. So, ikatabi nanay, grabe ang pag-asikaso mo kay mama mo. So, sa inga parte na didipisilan, aside kan pag-asikaso, ano pang parte ang nadidipisilan ka sa pag-asikaso kay mama mo? Gabos po, dipisil, pero wala mo po kung maginibuta. Sutugan ko po kayang yaon sa may hara nilang sa mo. Man siya po, nagkakayod man po, para man po sa pamilya niya man po. Kumbaga po, kung so niya o nasa kuyang pigigibo, yun na po. Pasinarabot-sabot na sana. Describe daw sa muya si mama mo kan panahon na day pa siya naghihelang. Tapos, so, ngunyan, ano ang pagkakaiba? Ang dakulang pong pagkakaiba na niya. Tapos si mama po kahit nung day pa naghihilang, matabaon po siya, as in mataba po baga. Nagtatrabaho po kayo siya sa kantin para luto po siya. Matibay magluto. Iyo po, bali siguro po mga 5 years or 6 years po siyang nagluto na talagang sa kantin lang po Uli siya. na ngunyan ang hapot ko, partner, kay Manay. Ano ang pagmati mo pag nahiling mong nasasakitan si mama mo? Yung po, nahihirap po ako kumbaga pag pag-iisip ko po sa dati niyang itsura, bula sungunyan, harayoon po ang pinagkakaiba po. Nahirapan po ako sa iyang waray. Nag-aagrangay si mama mo Iyo pag po, na, makulong? pag sulugad niya po, pigapod baga, nagduduso po baga. Nagdudayo. Ano ito? Paano din sa tuyang terminong nagduduso? Oo, itong nag-ibot-ibot. Garong kapig susumpong. Iyo po, pag nag-ibot-ibot sulugad niya po, dahil man po kung maganibuta. Nagsusuriyaw. Dahil man po siya. So nagngunguris-nguris lang po baga siya. Tapos maski mo yan niya po gayod na dahil man kami maganibuta. Wala man tinaw sa doktor po baga na iinomon pag nagkukulog baga. Pigtitios niya na lang Nag-abot na ba sa punto na parang naisip nindo na
Or nagtataram na si mama mo na Mas day maray pa makaya, magpahingalo na sana. oo, Dahil man po ano po, hindi pa si Papa kaya nawara pa sa last August po. Ay, medyo makulog sa parte ninda Iyo partner. po Nawawara pa lang so ama, Yung ano uni naman po. ngunyan so ina. Bali na po, nawara po si Papa. Talagang igwa na siyang breast cancer. Pero dahil pa siya nagpupun magpa-check up. Kumbaga, butog pa lang po yan, nadakulaon ng daghan niya. Na-hospital si Papa. Tapos nung nawara po, piggaya na lang po niyang solo. Taram niya. Wala naman sa iya. Paano mo pigpapakusog si mama mo ang buot? Paano? Ano ang pigpapahiling mo sa iya? Pigtataraman mo po siya, nasabi mi, ma, day, inawara pa sana po kako baga si Papa. Day ka man po sabi ko, magsunod. Sabi ko, dipisilon po sa mo yung apat na. Wala na nga ni kami ama, wala pa po ina. Kumbaga, dawa po, darakula na kami. Kaya po, may man po giraray siya. Kaya sabi ko, sundo po na, may mahagadan kitang tabang, mahagad kitang tabang. Day lang po siya magsuko Kumbaga, po. day ka na uubusan ng Iyo habang po. may pwede pang remedyo. Iyo po, kung saan po dyan na nakakahagad akong tabang ng mga tao. Maski sa ka na nagpaparabirik-birik. Iyo po sa mga kapitbahay, may baga nagsulisit na nga ni po ako kipang niya nung inot na pagpasitis kanya po baga bago siya pigkimo. Nakasulisit na rin po. Kung Kuya may na- mensahe ka kay Kuya mama na mo, aki ni partner, talagang yaon so sa iyang kamauotan na maray si mama mo. Kung may mensahe ka kay mama mo, nagdadaog si mama mo, ano ang itatara mo para sa iya? Mama, yaon lang po kami digning apat na magturugang, magatarabang-tabang po kami na mapabulong ka po. Sundo po sa nagtatao ka po, kikusog mo po, dapat po na labanan mo rin po ang sayo mo pong pamatian po ta. Yaon po kaming apat po, sa mga iba pong kapamilya ta po. Dahil po kami mapapagal po na mag-ataman sa imot na ini po ang balus misa. Pagpadakula mo po sa muyang apat po. Harap po kayo ningura na po si Papa. Kirita kita na sana po ang magtatarabangan po. Kaya sana po, i-maintain po sukusog ng buot po na niya ang po sa imong ngunyan. Taday may po kaya na pati po ika mawawara po sa muya. Ano po ito? yan partner. Nawara pa sana kaya si Papa. Day may kaya po na pati si Mama. Fresh bang kulog, ang Iyo po, tabati po nung kamunduan. nawara si Papa. Dahil ano ko nakauli. Tanyaw po kami sa Manila kaya kito nag-i-star. Ako sana po sa Na-lockdown muya. ka mo duman. Iyo po, inabot. Hindi naman po siya lockdown kaso kinaumagahan po, balik siya sa ECQ baga so Rizal. Kaya dayo po ko nakauli. So ngunya nabuhay pa si mama mo na yaong kagusto Talagang mong tuto ipamat. ka. Nagbabawi Sabi ko, ka na iyo po, tas si abo Papa, mo- di ko nahiling, naghilang aram ko, naghilang, di ko Hindi mo na asikaso. Di ko na asikaso, nawara, di ko nahiling. Kaya sabi ko, abukong si Mama, mapabayaan ko pa. Kaya di balik akong sa mga aki ko na medyo na ko na sinda. Sabi ko, kay po ko ni Mama, tas si Mama, maluya na po. Sa mga aki ko, makukusog mga, yaon man po sa ama ninda. Okay. Yan partner ang patunay na talaga ang pagpadaba kan aki. Para sa gina, sabi baga may tatara mo na ang ina-aaday kayang tiuso ng aki. Oh, Pero tsaka, nagtutubod man ako na pati ang aki di aram mo kayang partner, tiuso ng ina. may mga kasabihan nga ni na an magurang budan aki day mo pwedeng palitan. Maray pa an agum nasa salidahan. Pero an ina, an ama, an aki, Pero dapat pati ang agom dahil tig sa salidahan. ayun, day man talaga dapat na pigtutuyo. May May mga Dating tutuyo. may mga pangyayari lang na hindi inaasahan. Pero hindi sabi sinasabi. bagada, pag bako naman talaga healthy and sarong relasyon, toxic na, may mga aki nga nagsasabi baga na, mas maray pang iyang araw na lang niya, maribukon niya. So case by case basis iyan. Balik kita digdi. Ano po ang sa imong kahagadan, nanay, para kay Congressman Saldi, tapos ka Ako Bicol, niya si Miss Elby Sedeño, na madangog ang kahagadan mo tabi para sa imong nanay. Ako po, naghahagad po ako ng medical financial assistance po para kay Mama. Tangani po, mapasitis ka na po siya para po, mapuna na po. So, process po na, maoperahan na po siya. Tas sabi po kaya, hilingon daw po una. So, log kan lawas niya kung may mga natamaan ng pagkimo bago daw po siya i-CT scan. Lagad po day kaming kakayahan na may pa-CT scan po siya. Kaya po naghahagad po ko ng tabang po na mapa-CT scan na po Gura siya. nun ang kantidad partner kang CT Ang scan. aram ko mahal yan. Oo. Gura no, nya una digdi. Oo. Initabi 11,550 Yugo para mo sa yan. chest whole abdomen CT scan with a 1 CT tri-pack syringe 1,000. So 11,550 tabi Miss Elby. Meron na po yun siya. Okay. ito po Makasabay tangon yan si Manay, Congresswoman LB Sedeño. Pananing ang, masimbagan kita partner kun ang hospital expert hospital expert. Expert talaga. Medical expert. and assistance Expert. Yaw nagabusang expert. Manay LB, masiram na hapon. Yes, masiram na hapon po.
Ito pong ni Nanay, yung CT scan niya 11,550 plus ini pong contrast na tulong contrast ipon sa CT scan niya 6,750. Sagot na po dahil nigabos ka na Ako Bicol ni Congressman Elizalde. Gusto mo sabihin ura mismo? Opo. Okay. Dahil na siyang puproblemahon. Sagot Ayun na, po. kan Ako Bicol. Opo. Pati po yun yung laboratory niyan, BU and CREA, Sagot na na. po yan. Talagang ibang Andito klase. na po din. yung yung halaga nung 18,300. Ako, ilingon ko tabi. So 18,000, so bago So 11,000 ini yaw lang ang nakapalaman digdi. O ta ining 11,550 May iba pa. igwa May pa 6 ning pa, mga iba pa. 6,750 kaya naging 18,000. Okay, so 18,300 sagot na kan Ako Bicol Partylist Dahil na sinang ni isipon. Congressman Saldi as ni Kong Pido para tabi kay Nanay Victoria Casin. So iyan tabi tinataon na sa imo an patunay na iyan tabi Areglado shoulder na kan Ako Bicol Partylist. Dadara mo lang yan, baby, sa social worker. Maliban dyan, partner, pero igwa pa. Oo. Wala ka nang babayadan. Okay, so Maliban dyan. ansay mo problemang medikal para kay igwa mama pang mo, ipapadala solve sa na. imo. Si Congressman Saldi ko sa si Congressman Pino. Bahala ka na da ka ini. Pasok, Juday and Aldwin. Ay, bana, bako na si Ryan. Ayan, igwa ka pa ning food packs. Magabat partner. Ay, Diyos ko, Lord. Pano? Ayan. Ayan, and water packs, malinig na tubig. Yan. Ano po ang mensahe mo po kay Congressman Saldi, kay Kong Pido, asin sa Ako Ako Bicol Bicol Party Party List? List. Kay Congressman Saldi ko po, tapos kay Kung Pido po, tapos sa Ako Bicol Party List po, nagpapasalamat po kung maray po sa Indo dahil po sa karahayang vote po nindo. Nasagot na po supig para isip-isip mi po ni Mama na kung paano daw siya makapasitiskan po. Yun nga ni po na tawra kami kitla. Naka-smile ka naman ay. Tapos po, yun nga ni po, tamagmahon po ko nasagot po kaya so ko lang po kayang kantidad ining kaipuhan. Mayugon mo 18 mil 18,300. Sagot na yan kan Ako Kung Bicol Party hahanapo ko List. po ini sa palibot, siguro abuton po ako kabangang bulan ay taon na po para Maliban dyan, maano po nasagot na ini. may maalalay pa sa imong Manay LB. Ansa mo yung assistance expert. Ayan. Salamatan Last po, message mo Maray. para kay mama mo, na daradara mo lang pag-uli mo. Iya po. Mahuli na po so sagot po sa pagpasitiskan mo po. Alin po asikasong ko po ining unyan. Yan pong ining aldaw nini or ining masunod na aldaw po makapasitiskan pa na po. Dahil ka na po magpara isip-isip. Dahil ka na po ma-stress kung saan kita makuha. Ngunit po sinagot na po ninda. Salamat po talaga sa indong gabus. Yan! Yan! Saro Partner. na naman na nagyanan sa pagmati dahil sa Tabang ora mismo. Lagas mo Kan sa Ako Bicol partner Party List. na napapaibi sa kaugmahan. Yan tagasabing tears of joy. Siyempre, dahil man yan sa pag-asikaso Ilong mo partner ni sa Manay iyang LB. lips. Diba? Iba si Manay Sparkling. LB. Garuday na papagal si Manay LB sa mga pag-asikaso. Siyempre. Siyempre, ang sa indong pigabangan na pag-uraning tablet, pag-uraning kas sa pagbabalik kang Tabang Ora ora mismo. mismo.